Ers bod fi'n blwyddyn 7, fi wedi bod yn disgybl sydd yn disgwyl mlaen i fod yn rhan o'r Chweched Dosbarth. Sen ni wedi bod trwy'r holl blynydde a cyrraedd blwyddyn 11 a ffindio mas bod y Chweched ddim yn bodoli ragor, byddwn ni'n disgybl sydd yn cael siom a ddim yn cweith yn siwrio am beth i wneud. Os fydd fel Chweched Dosbarth ar-lein, fi'n meddwl falle bydd iechyn meddwl rhai disgyblion yn dirywio. Bydden nhw gytre trwy'r dydd, ddim yn cymdeithasu gyda ffrindiau yn lle mas, yn wneud stwff fel mixers a cwrdd y pobl newydd. Byddwn ni'n meddwl ta'r peth gweitha falle ddigwydd yw bod ni'n cyfuno pob chweched mewn i un ganolfan. Fi'n credu'n gryf byddwn ni'n colli felly athrawon da sy'n darparu'r addysg gorau. Felly bydde safon ddim cystal yn sgil cael un ganolfan penodol. Wrth wneud un Chweched Dosbarth, fi'n teimlo bydde y chweched ar golled wrth yn y maes chwaraeon a fel bob wythnos nawr ni'n gael gêm yn erbyn Pryder, Aberteifi, Penweddig, Penglais. Teithio amgylch Ceredigion i ware hoci, rygbi, pêl-rwyd. A fi'n credu heb hwnna bydde'r chweched ar golled achos yna bydde rhaid teithio yn bellach a bod mwy o waith trefnu gyda siroedd eraill i gael gemau. Y peth gweitha fi'n meddwl eich ddigwydd yw fel cymuned yn cael ei colli jyst oherwydd bod pawb gyda'i gilydd. Ie, da fel ystafell comiwn, ni fel cymuned bach. A fel sef mwy ysgolion da ni. Bydde fe ddim rhywun peth. Hefyd, ni di wneud ffrindiau. Ni di fod yn yr un ysgol am flynyddau. Trwy wneud un ganolog, bydd pawb sy'n aros gyda'i ffrindiau nhw, bydd ddim lot o gymysgu i gael. Ond gyda, trefnu fel mixers o stwff, ni'n gallu siarad, ni'n gallu cymdeithasu dyn nhw. Drwy fod un canolog, fi'n teimlo fydd gymaint o bobl yn mynd, fydd yn anodd i lot o bobl greu ffrindiau newydd, gan bod e bach yn overwhelming bod lot o bobl. Fi'n credu fi'n pryderu bydd y chweched yn cau, a wedyn bydd lot o blant yn cael eu colli yn y system. Mae'r ddarpariaeth anghenion dysgu ychwanegol yn hanfodol mewn unrhyw ysgol ar draws y sir ac enwedig yn y chweched. Bydd ddim gyda nhw'r cymorth o'r ysgolion na o gytre i cael nhw i parhau gyda ei addysg. Ond hefyd fi'n teimlo fydd yn bach yn rhy agos i coleg, so drwy cael rhywbeth sydd mor agos i coleg, bydde llai o bobl yn mynd achos bod yr ail opsiwn o Chweched Dosbarth ddim rili ar gael. Rwy'n ddisgybl nath cerddoriaeth tygau a o'n i wedi moyn neud e fel lefel A fyd, a fi'n meddwl bydde dod mewn ar elfen technolegol yma yn caniatáu i bawb wneud y pynciau o'n nhw moyn wneud yn wreiddiol. Wrth gwrs, ni'n deall bod problemau gyda'r ddarpariaeth bresennol, ond yn y marn ni, er mwyn datrys hwnnw, mae 2 opsiwn realistig i gael, sef unau wrth gael un llywodraethiant dros yr ysgolion i gyd fel y ddarpariaeth bresennol, a bod ysgolion yn cydweithio gyda'i gilydd er mwyn sicrhau bod y ddarpariaeth yn ateb gofynion disgyblion. Byddwn ni'n meindio gweld mwy o bynciau ar-lein, gyda pob un ysgol yn cael y gwersi yn y pynciau yna, ond bod hefyd yr opsiwn o wneud e wyneb yn wyneb os mae rhywun yn stryglan i wneud rhywbeth ar-lein. Fi'n teimlo fel os ta'r holl pwynt o'r coleg yma yw i cael fwy o bobl i fynychu a'i dewis pynciau gwahanol, a bod mwy yn yr un dosbarth, fi'n teimlo fel chymni fod yn yr un twll yn y pen draw, achos faint o bobl sy'n mynd i feddwl, sa'n mynd i fynd, mae'n rhy bell. So fi'n meddwl bod yr un faint o bobl yn mynd i benni lan yn neud yr un pwnc yn y diwedd, so sa'n rili'n gweld y pwynt. Fy neges i chi fel cynghorwyr neu gweithwyr y sir, bydda i ddod i siarad gyda ni wyneb yn wyneb, fel bod ni'n gallu dweud ni, a bod chi hefyd yn gallu addysgu ni i sicrhau bod llais y disgybl yn cael ei glywed. Ystyriwch y golled yn y Gymraeg byddwn ni'n gweld, byddwn ni'n cymryd y Chweched Dosbarth mas o ysgolion, enwedig ysgolion fel Bro-Teifi, sy'n ysgolrwydd gyfrwng y Gymraeg. Ydych chi wedi ystyried barn y disgyblion a efallai bod y systemau addysg yn yr ysgolion yn digon da? Be bydde'n digwydd ar athrawon? Bydden nhw'n aros yn yr ysgolion sydd wedi'i nawr er bod nhw wedi gwneud y cyrsiau i ddysgu lefel A, neu bydd rhaid nhw mynd i ddysgu y coleg yma. Os bydden nhw yn wedyn bydde'r ysgol sydd wedi'i nawr, bydd colliad fyna. Ydych chi wedi ystyried sut ydych chi'n perthyn i'r cymuned ac yr ysgol? Cynghorwyr, gyda yr canolfan yma i'r chweched, ydych chi wedi ystyried y costau trefeili a cael y plant i'r ysgol o ardaloedd bach?